Samanai koibani Hindi diya. Bangla bai sar. Hindi bai samanai. Nango, nango. Mwsano mala rwnai. Mwsano jekhlaipa mala rwnai. Loho maya. Mwsano chwng mala rwnai. Mwsano chwng khabak sakhe mala rwnai. Lar gele dorja jana bondo khainai. Masrogo masole ya. Chini mwsano mala rwnai. O jaga o homaya. Nango, nango. Mwsano jekhlaipa la rwnai. Chini mwsano lar gelai pura dorja jana bondo khlainai. Class rogo bondo khlainai. Chini mwsano jekhlaipa iro ma tongnai. O chwng corona chini tamoni bai oro school bondo khlai chwng joto student malaiwi, chwng chini school bondo joto khlaiya chwng dorjarok. Tanba chwng chini master in charge chini Dormo sir chini area ni bo chwngno naikolnai chini joto school no. Bo onyo jaga transfer thangwi chwng bari dukhu naha. Tanba chini bono twlangyawi transfer hoya chini Omorpur saini chini Sontu sir tongo. Tahanba master bono rwi hwnwi bai chwng bai kobo. Nini bumung? Ani mung ha Subindo Tripura. Bo class o pore nang? Class 8 ro poriyo ang. Tinini phungo je chwng miya sarikno khobor mankha manwi, je Dormo sir bo transfer wngkha oino school o. Dormo sir Jibon Sardar SB school o teacher in charge bo khlaio. Bini satro satri rok khub active hwnwi chongo chini Dormo sir no. Oboni bagwi bong naio je Dormo sir no o school no punorai aro orono tongni wngthung. Hinkhe oino je kunu teacher no bok soyo, boyo, twlang mano hwnwi. Kintu obono orono tongthok hwnwi ba koyo. Hinkhe chwng phungno phaiwi nai 7ta, 7:30, 8ta digi phaiwi nai. Oneke soi rwma kha, oneke soi rwma liya. Office room o phaiha, chwng office room o phaiwi nai soi rwna naiwi, hinkhe bok o khobor no khwnagwi nai bok je chwng Dormo sir transfer wngkha. Obo ano bo swngkha, ang bo sakha, bokno thik omo transfer wngkha. Hinkhe bok obono joto classroom no bok lock rwkha, hinkhe chini staff room, office tongnai, obono bo bok lock rwkha. Hinkhe chwng andolon chwng khainai chwng nango hwnwi obono bok sakha. Aswkno.